Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta husu ba governu no partidu governu atu halo diálogu ativu no opozisaun kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 no labele bazeia de'it ba votus maioria. Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta hatete ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa semináriu komemorativu Loron Mundiál Oseanu iha Kampus Enjeñaria UNTL Hera, kuarta-feira semana ne'e. Ke governu tenke buka ko'alia ho opozisaun. Kuandu atu halo orsamentu retifikativu, atu halo orsamentu foun 2023, hahú kedas ko'alia ho opozisaun. Labele buat hotu-hotu liu tanba iha maioria. Di'ak liu adota programa ka despezas, ne'e, liuhosi konsultas ho opozisaun. Ne'e mak ha'u tenta halo. Entre ba oin, haree took se bankada governu nian tuur, rona CNRT, sira-nia opiniaun kona-ba orsamentu 2023, por ezemplu. Kona-ba orsamentu retifikativu ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, Xefe Estadu hateten. Tantu orsamentu liu tiha ona, Tribunál Rekursu. Eis-prezidente Lú-Olo maka promulga, mas ha'u haruka, só seidauk haruka, sei haruka kuandu prontu, só para hanesan ezersísiu akadémiku ida ba ha'u para haree de'it. Ida ke ha'u haruka ona mak ida be lei kona-ba ha'u hatete limitasaun responsabilidade prezidente nian. Agora ba tiha ona tribunál? Ba ona, ne'e, hanesan fali, quer dizer, governu, bankada governu hakarak halo fali emenda konstitusionál. La tuir hosi prosesu emenda konstitusionál, ke presiza dois terços, la halo rezolusaun ida para limita poderes prezidente nian. Em que, por exemplo, konforme prezidente labele, la'ós kritika publikamente, labele nein hanoin, nein hanoin buat ruma krítiku em relasaun ba provedór justisa. Reportajen Silviana Kaet, Televizaun Timor Post.